Selâm aleyküm, aziz teleseyirciler! Biz sizlernen bu mubarek cuma künü kene de canlı yayında Millet telekanalındamız ve bizim studiyada canlı telefonlarımız çalışmaqta, siz onlarnı ekranda köre bilesiñiz. Siziñ sualleriñizge biz açıqmız ve elimizden kelgeni qadar, tilimiz aylanğanı qadar cevap bermege areket etecekmiz. Biz sizlernen diniy mevzumızda devam etemiz. Keçken subetlerde Allahu Taalânıñ barlığı ve birligi aqqında biz sizlernen laf etken edik. Bugün ise, Bismillâ dep, biz sizlernen ibadet etkenimiz, inanğanımız Rabbimizni daa yahşı tanımağa tırışacaqmız. Öyle ise bugün Allahu Taalânıñ sıfatları ve isimleri, yani adları aqqında laf yürsetecekmiz. Allahu Taalânıñ zatiy ve subutiy degen eki çeşit sıfatları bardır. Allahu Taalânıñ zatiy sıfatları, bu Allahu Taalânıñ özüne mahsus olğan bazı hususiyetleridir. Oña rusça atributı ya da kaçestva demege mülkün. Bu Allahtnıñ ayırılmaz bazı hususiyetleridir. Biz olarnı tanısaq, inandığımız Rabbimizni daa yahşı tanığan olacaqmız. Birincisi vucut, yani bar olmaq demektir. Etrafta körgenimiz er şeyniñ bir vucudı bardır, yani olar bardır. Vucut, bu telo, bir beden manasında degildir. Vucut degeni, bar olmaq manasındadır. Amma Allahu Taalânıñ bar oluvı ne şekilde olğanını tas-tamamen biz bilip olamaymız, çünki biz Rabbimizni O bizge Özüni tanıtqanı qadar bilip olamız. Allahu Teala da Özüni bizlerge qayda tanıta? Elbette ki, Quran-ı Kerimde ve Peyğamber Efendimizniñ vasıtasınen, yani peyğamberlerniñ tilinen. Çünki daa evelki subetlerimizde de aytqanımız dayın, bu ğayıp bilgilerdir, yani metafizik alemge ait hususlardır ve biz onı közümiznen körip olamaymız, qulağımıznen işitip olamaymız, öyle ise biz onı ancaq vahiy yolunen, yani Allahu Taalânıñ bizlerge bildirmesinen bilip olamız. İşte Quran-ı Kerim ve hadis-i şeriflerde Allahu Taalâ bizlerge öz-özüni şu şekilde tanıta. Birincide, O, vucut saibidir, yani O, bardır. Onıñ barlığı iç bir şeyge muhtac degildir, Onıñ barlığı özü özündendir. Meselâ, bir insannıñ bar olması ana-babağa ihtiyacı bar, yani bir yaratıcı ya da onıñ da ötesinde bir yaratıcığa ihtiyacı bar. Amma Allahu Teala öyle degildir. O, Onıñ barlığı belli bir sebepke bağlı degildir. Ekinci husus, bu qıdem. Qıdem degeni, qadimiy degeni. Biz qırımtatarcada qadimiy degende pek eski vaqıtlarda, pek eski zamanlarğa tayanğan manasında bu sözni qullanamız, albuki Allahu Teala aqqında biz bunı aytqanımızda başlanğıcınıñ başlanğıcı yoq degen manada añlamaq kerekmiz. Qıdem, yani evel-ezelden berli bar ola kelgen ve onıñ barlığınıñ bir başlanğıcı yoq. Yani bar olmaqnıñ bir noqtası yoq, o daima bar edi degen şekilde biz bu qıdem sıfatını añlamaq borclumız. Üçüncisi ise bekâ. Bekâ degeni, barlığınıñ soñu yoqtır degeni, yani daima bar olacaq. Allahu Taalânıñ nasıl ki bir barlığınıñ başlanğıcı yoq ise, kene aynı şekilde barlığınıñ soñu da yoqtır. Yani o daima bardır ve bar olmağa devam etecektir. Çünki barlığınıñ bir başlanğıcı olğan er şeyniñ soñu de bardır. Atta kürelerniñ bile, meselâ, planetalarnıñ bile, olarnıñ ömürleri bekim uzundır, yani milyon yıl devam etse bile, amma kene de bir soñları bardır. Albuki Allahu Taalânıñ nasıl ki başlanğıcı yoq ise, soñu de yoqtır, o devamlı bar olacaqtır. İşte, bekâ degen. Bu Allahu Taalânıñ vasfı bunı ifade etmektedir. Ve Quran-ı Kerimde Qasas suresiniñ 88-nci ayetinde de bizlerge Allahu Taalâ bunı bildirmekte, meselâ, Er şey yoq olucıdır, tek Allah baqiydir, dep buyurılmaqta. Dörtünci sıfatı qıyam, qıyam binefsihi dep aytıla. Qıyam degeni, bu onıñ barlığı iç bir şeyge bağlı degildir, yani o özü-özünden bardır, yani iç bir şeyge muhtac degildir. Meselâ, insan bar olması içün, yani yaşaması içün aşqa, suvğa, yuqlamağa, raatlanmağa ihtiyacı bardır. Albuki Allahu Teala öyle degildir. Onıñ nasıl ki bar olmasınıñ bir başlanğıcı yoq ve bir sebebi yoq ise, bar olmağa devam etmesiniñ de bir sebebi yoqtır. O, bir şeyge bağlı degildir. O, özü-özüne yeterliktir. Başqa şeylerge ihtiyacı yoqtır. Beşinci Allahu Taalânıñ sıfatı muhalefetun lil havadis dep alimlerimiz tarafından ifade etile. Muhalefet degeni bu farqlılıq degeni. Havadis ise biz adise sözünden de onı bilemiz. Qırımtatarcada biz bunı qullanamız. Adise degeni daa evel olmayıp soñradan meydanğa kelgen bir şeydir. Bir adisedir. İşte, muhalefetun lil havadis degeni, Allahu Teala daa soñra bar olğan şeylerge oşamay, olardan farqlıdır, degenidir. Yani Allahu Tealanıñ biz nasıl olğanını tasavvur etip olamaymız, çünki Allahu Teala er şeyniñ yaratıcısıdır. Demek ki, ondan soñra bar olğan er şey onıñ mahlüqatıdır, onıñ yaratmasınen meydanğa kelgendir, peyda olğandır ve o, Özüniñ yarat daa soñ yaratqan iç bir şeyge oşamamaqtadır. Ve altıncısı, bu vahdaniyet. Vahdaniyet, bu birlik demektir. Yani Allahu Teala zatında birdir. Başqa onı, o, o dayın, onıñ dayın, yani er şeyni yaratqan ve başlanğıcı olmağan, soñu olmağan, iç bir şeyge muhtac olmağan, bu şekilde başqa iç kimse ve iç bir şey Yoqtır, yani Allahu Teala zatında tektir, birdir, yegânedir. Ve bunı biz Şura suresiniñ on birinci ayetinde de oquymız, Allahu Teala buyura ki, kimse oña teñ olamaz, yani özü aqqında. Bu Allahu Tealanıñ zatiy sıfatları. Zat degeni, liçnost degeni, yani tek oña mahsus olıp, onıñ liçnostini, zatını bizlerge tasvirlep bergen, tanıtıp bergen sıfatlardır. Sıfat degeni, kaçestvo degeni. Bunıñ yanında daa sekiz dane subutiy sıfatlar bardır, yani Allahu Teala içün mülkün olğan bazı kaçestvolar, yani sıfatlar. Bunlar şu şekilde ifade etile bizim kitaplarımızda, alimlerimiz tarafından, birincisi hayat, yani Allahu Teala hayat saibi, yani canlıdır, canlı. Allahu Teala etrafta er şeyni yaratqan ve demek ki, biz onıñ belli bir faaliyet içinde olğan bir yaratıcı olaraq bilemiz, tanıymız. İşte, faaliyet içinde olğan kimseniñ de canlı olması kerektir, elbette. Çünki böyle donup qalğan, buzlap qalğan böyle taş ve yahut başqa şeyler, olar faaliyette degil, arekette degildir. Yani Allahu Teala canlıdır. Ekincisi ise ilim. Allahu Teala ilim saibidir, yani Onıñ ilmi er şeyni quşatıcıdır. Er şeyni bilicidir Allahu Teala. Onıñ ilminiñ bir sıñırı yoqtır. Meselâ, Allahu Teala içün Alim degen bir sıfat bardır. Ve Allahu Teala Quran-ı Kerimde de özüni Alim dep tanıtmaqta. Bizler de, meselâ, qırımtatar tilinde alim degen bir sözni qullanamız. Uçenıy manasında. Amma bir insan da alim ola bile, Allahu Taalâ da alimdir. Amma Allahu Taalânıñ bilgisi sıñırsızdır. Amma insanlarnıñ bilgisi sıñırlıdır. Demek ki, biz bu subutiy sıfatlarnıñ epsini bu şekilde añlamaq kerekmiz. Meselâ, hay sıfatı, yani Allahu Taalâ canlı, bizler de canlımız deye bilirsiñiz siz. Amma Allahu Taalânıñ canlılığı bizimkine oşamaz. Onıñ canlılığı Sıñırsızdır. İnsan ise canlıdır, amma belli bir müddet içindedir. Ondan soñ eceli kele ve o, ölmektedir. Amma Allahu Teala içün öyle bir şey tasavvur etmege mümkün degildir. Demek ki, bu menim şimdi sayğanım sıfatlar insanlar içün de keçerli, amma Allahu Tealadan farqlı olaraq bizler içün bu sıfatlarnı aytqanımızda biz olarnıñ sıñırlı olğanını bilmek kerekmiz. Üçünci sıfat ise Semidir, yani Allahu Teala er şeyni işitmektedir. Atta insanlarnı işitmekte, ayvanlarnı işitmekte, başqa bütün canlı ve cansız şeylerni işitmekte ve atta bizim aqlımızdan keçken şeylerni de işitmekte ve bilmektedir. Basar, Allahu Teala er şeyni körmekte. Yani onıñ körmesinde bir sıñır yoqtır. Meselâ, bizler bazı şeylerni körmey bilemiz, e? Meselâ, ultrafiolet ışıqlarnı ve ilâhre, ve ilâhre. Kene aynı şekilde bazı şeylerni işitmey bilemiz. Meselâ, bazı quşlarnıñ seslerini, bazı başqa ufaq canlılarnıñ seslerini biz, meselâ, işitmey bilemiz. Amma Allahu Taalânıñ işitmesinde ve körmesinde belli bir sıñır yoqtır. Sayğılı teleseyirciler, kene de sizge hatırlatam, biz canlı efirdemiz ve ekranlarda siz bizim studiyamızdaki telefonlarnı köre bilesiñiz. Bu telefonlar vastasınen siz bizlernen bağlanıp, mevzunen alâqalı sualleriñizni bere bilesiñiz. Biz ise Allahu Taalânıñ sıfatlarını saymağa devam etemiz, kendi Rabbimizni bu şekilde biz tanımağa areket etemiz. Subutiy sıfatlarından beşincisi bu iradedir. İrade degeni Allahu Teala bir şeyni tiley, tileme hususiyetine saip ve onı yarata. Allahu Teala ne tilese, Allahu Teala onı yaratmağa qudreti bar. Demek ki, Allahu Tealanıñ tilemesi sıñırsız. Bizim tileklerimiz, isteklerimiz, elbette, sıñırlı. Çünki bizim küçümiz sıñırlı. Amma Allahu Tealanıñ küçü soñsuz olğanı içün, Allahu Teala özüniñ irade degen sıfatını istegeni dayın qullana bilir. Demek ki, Allahu Teala irade eticidir, bir şeyni tileyicidir. Altıncısı ise qudret. Allahu Taalânıñ qudreti bardır, küçü bardır. Ve O bu qudretinen, küçünen yaratmaqtadır. Ve Allahu Taalânıñ qudreti ve küçü sıñırsızdır. Kene de bizim Rabbimiz Kelâm saibidir. Kelâm degeni, söz degeni. Allahu Taalâ laf etir, aytır bir şeyler. Amma nasıl aytqanını biz onı bilip olamaymız. Maiyetini bilip olamaymız. Amma, meselâ, Quran-ı Kerim Allahu Taalânıñ sözüdir. Allahu Taalâ kelimelernen yaki seslernen mi laf etir, biz onı bilip olamaymız, amma Allahu Taalâ laf etir ve özüniñ isteklerini ve niyetlerini peyğamber vasıtasınen, vahiy yaki otkroveniye vasıtasınen insannıñ añlaya bilecegi bir şekilde istegeni vaqıt bizlerge bildirir. Ve sekizincisi tekvin, yani bu bir şeyni meydanğa ketirmek manasını ifade ete. Elbette ki, Allahu Teala yarata, bir şeyni meydanğa ketire ya da bir aldan başqa bir alğa deñiştirmek qudretine saip. İnsanlar da bir şeyni meydanğa ketire, amma Allahu Tealanıñ meydanğa ketirmesine biz yaratmaq dep aytamız, insanlıñ meydanğa ketirmesine biz icat etmek dep aytamız. Elbette, biz insanlarnıñ de bazı bir şeyni meydanğa ketirmesine mına bunı yarattı dep aytamız, amma o köçme manada, yani v perenosnom smısle biz onı qullanamız, yani mutlaq manada, v absolyutnom smısle, insan içün yaratmaq sözü qullanılmaz. İnsan içün bir şeyni yarattı dep aytqanda, yani bir şeyni belli bir sebeplerge tayanıp, belli bir temelge tayanıp, ondan areket etip meydanğa ketirdi degen manada qullanamız. Albuki Allah, Allah içün qullanğanda, Allahu Teala yarattı degende, yoqtan bar etti manasında qullanamız. Çünki Yasin suresinde de biz bunı devamlı oquymız, Allahu Teala bir şeyni bar etmege istegende, Kun dep aytır, yani ol dep aytır, feyekun ve o emen meydanğa kelir. Demek ki, insannı, insannıñ. yaratmasınen ya da bir şeyni meydanğa ketirmesinen Allahu Taalânıñ meydanğa ketirmesi farqlıdır. Allahu Taalâ yoqtan bar eter, insan ise belli bir sebeplerge dayanıp, belli bir ham maddege, belli bir başlanğıç noqtasına tayanıp bir şeyler meydanğa ketirir. Meselâ, belli bir resim yapması içün insannıñ fırçığa, yani kistoçkağa, boyağa ihtiyacı bardır. Belli bir eser meydanğa ketirse, meselâ, öz qollarınen dülger, güzel bir şey meydanğa ketirse, demek ki, tahtağa, ondan soñ yapıştırıcığa ve başqa instrumentlerge onıñ ihtiyacı bardır. Ve ilâhre, ve ilâhre. Yoq bir şeyden insan bir şeyni bar etalmay. Bu tek Allahu Tealâğa mahsustır. İşte, sayğılı teleseyirciler, biz bu şekilde Allahu Tealânıñ, demek ki, altı dane zatiy sıfatlarını ve sekiz dane subutiy sıfatlarını mında ögrengen oldıq. Böyle etip, Allahu Teala Rabbimizni bu on dört sıfat vastasınen biz iç olmasam bir parça tanığan oldıq, tanımağa areket ettik. Allahu Taalânıñ bu ve bundan ğayrı başqa sıfatlarını ifade etken kene isimleri bardır. Biz olarğa Allahu Taalânıñ adları dep aytamız. Ve, meselâ, Allahu Taalânıñ adlarından meydanğa kelgen biz duanı de bilemiz, İsmi Azam duası, Allahu Taalânıñ 99 adından meydanğa kelgen bir duadır. Hadis-i şerifte Allahu Taalânıñ bu 99 adı sayılmaqtadır. Onıñ içün Allahu Taalânıñ 99 adı bar dep böyle tillerge destan olğandır. Amma Allahu Taalânıñ adları elbette ki tek bu hadis-i şerifte sayılğan 99 adnen sıñırlı degildir. Bu, Allahu Taalânıñ belli olğan, tek ve eñ çoq qullanılğan, yayğın olğan, bizim yaşayışımıznen bağlı olğan bazı sıfatlar Onıñ adları şeklinde ifade etile. Meselâ, Allahu Taalâ Özüni Quran-ı Kerimde nasıl bizlerge tanıta? Eñ belli olğan adları, Bismillâhi Rahmani Rahim, yani Rahman ve Rahim olğan Allahnıñ adınen. İşte mında Rahman ve Rahim, bu Allahnıñ eki dane adı. Rahman degeni, em bu dünyada, em de ahirette bütün canlılarğa, bütün insanlarğa, ayvanlarğa, balıqlarğa, quşlarğa, er kesge öz rahmetini körsetken Allah, Rahim degeni ise tek Ahirette mümin olğan, yani inanğan qullarına Öz rahmetini körsetecek olğan Allah manasındadır. Ondan ğayrı Allahu Teala Alimun Hakim, meselâ, bilgili, bilgisi soñsuz ve ikmet saibi olaraq özüni tanıta, demek ki, Alim ve Hakim de Allahu Tealânıñ em adları, em de o adlarnıñ ifade etken mana, o Allahu Tealânıñ sıfatlarını bizlerge tanıtqan bir manadır. Allahu Taalânıñ eñ büyük adı, elbette ki, Allahtır. Bu, Onıñ has adıdır, imya sobstvennoye dep aytamız. Tıpqı insanlarnıñ, meselâ, adları olğan dayın, Asan, Üsein, Şevket, Memet, Meryem ve ilâhre, Allahu Taalânıñ da özüniñ eñ büyük adı, bu Allahtır. Ondan ğayrı, bir insan, meselâ, elâ közlü, aqıllı, işte, balaban, qısqa boylu ve ilâhre dep biz tanıtqanımız dayın, işte, Allahu Teala da başqa bir adlarnen özüni uyğun bir tilnen bizlerge tanıtmaqtadır. İşte, bu İsm-i Azam duasını, meselâ, Peyğamber Efendimiz oqup bizlerge dua etmege tevsiye ete. Bu duanen biz Allahu Tealâğa muracaat etkenimiz vaqıt, Allahu Tealâ bizim dualarımıznı qabul etip, qabul etip isteklerini, isteklerimizni yerine ketirecegini Peyğamber Efendimiz vaade ete. Bu duanı kitaplarda, internette tapıp, onnen dua etmege mülkün. Quran-ı Kerimde biz bir ayet oquymız, devamlı dualarda biz bu ayetni oquymız. Allahu Taalânıñ çoq güzel isimleri bardır. Siz isteseñiz Allah deñiz, isteseñiz Rahman deñiz ve Allahu Taalânıñ qaysı adını añıp oña dua etseñiz, Allahu Taalâ bunı işite ve sizge cevap berir. dep Quran-ı Kerimde Allahu Teala ayta. Onıñ içün bütün bu adlarnı añıp biz dua ete bilemiz. Yeter ki, bizim dualarımız samimiy, yürekten, içten olsun. Sayğılı teleseyirciler, kene de sizge hatırlatam, biz canlı efirdemiz, ekranda studiyamızda olğan telefon nomerini siz köre bilesiñiz. Ayrıca ondan ğayrı elektron poçta adresini de köre bilesiñiz. Eger şimdi istegen sualleriñizni berme imkânına saip degil iseñiz, siz poçta vastasınen bizlerge bu suallerni yollasañız, biz onı olıp daa alıp daa soñraki yayınlarda cevap bermege tırışırmız, inşalla. Allahu Taalânıñ adları aqqında laf eter ekenimiz, bir dane müim hususnı sizge hatırlatmağa, yaki onıñ aqqında sizlernen subetleşmege isteyim. Bu da Allahu Taalânıñ adlarınen bağlı olğan bazı kelimelerni öz balaçıqlarımızğa ad olaraq qoyma meselesi. Demek ki, bütün bu adlar içinde biz Allahu Taalâğa mahsus olğan adlarnı ve başqa insanlar içün de mümkün olğan adlarnı ve yahut sıfatlarnı sıfatlar şeklinde böyle ekige ayıra bilemiz. Meselâ, Allahu Taalâğa mahsus olğan adlar, bu Razzaq, Şafi, işte Allah degen ad, ondan soñ Rahman, Samed degen adlar. Bularnı biz olğandayın öz balalarımızğa isim olaraq, ad olaraq bermemiz mümkün degil. Ancaq bermege istesek, bu kelimelerniñ başına abd, yani qul degen bu yalğamanı qoşmaq kerekmiz, bu sözni qoşmaq kerekmiz. Meselâ, Razzaq degen adnı bir oğlan balağa bermege mümkün degil, çünki bu isim rızıq berici manasına kelmekte, insan ise rızıq berici olamaz. Demek ki, Abdurrazzaq şeklinde ola bilir, rızıq bergen Allahnıñ qulu. Ve biz örf-adetimizde öyle de qullanamız. Meselâ, Abdullah da bu manağa kele, Allahnıñ qulu. Meselâ, Abdurrahman, er kesge merhamet etken Allahnıñ qulu. Abdus-Samed, iç bir şeyge ihtiyacı olmağan Allahnıñ qulu manasına kelmekte. Amma bunıñ tışında, meselâ, Raim, Alim, Alime, Halim, Halime, Kerim, Kerime, Reşid, Quddus, Hamid, Ğaffar, Ğani, Aziz dayın böyle Allahu Taalânıñ isimlerini ifade etken, amma mana olaraq insanlar içün de ifade etilmesi mümkün olğan böyle isimler bar. Meselâ, Aziz, yüksek demek ya da küçlü, büyük demek. Meselâ, insan da küçlü veya büyük ola bilir. Ya da, meselâ, Hamid, teşekkürge cevap bergen manasına kelgeni dayın insan içün qullanılğanda hamd etken, teşekkür etken manasını da ifade etmekte, demek ki, insan içün de onı qullanmağa mülkün. Meselâ, halim, yumşaq demek. Allahu Teala öz qullarına nisbeten böyle yumşaq davrana, amma insan de yumşaq tabiatlı ola bilir. Ya da raşid, meselâ, doğru yolnı kösterici Allah içün qullanamız, amma insan içün reşid degenimizde doğru yolda olğan, doğru körüşli, doğru fikirli adam manasında biz bunı qullanamız. Demek ki, bu kibi isimlerni biz abd qoşması olmadan da qullana bilemiz, amma onnen beraber, meselâ, em Reşid ola bilir, em Abdurreşid ola bilir, em Aziz ola bilir, em Abdulaziz ola bilir, em Raim ola bilir, em Abduraim ola bilir. Bu kibi isimlerni bu şekilde qullana bilemiz. Örf-adetimizde de o bu şekilde yerleşken esasında. Balalarğa ad qoymaqnen alâqalı kene de bir meselege men siziñ diqqatıñıznı çekmege isteyim. Balağa ad qoyğanımızda biz, bir musulman, qırımtatar milleti olaraq, özümizin diniy ve milliy degerlerimizni de saqlap qalmaq kerekmiz, çünki bir insannıñ adı onıñ kim olğanını aks ettirgen, onıñ kimligini ortağa qoyğan müim bir husustır. Demek ki, bizim adlarımız dinimizge. uyğun olmaq kerek, böyle kommunizm, ateizm ve ya başqa böyle ideologiyalarnıñ hususiyetlerini ya yolbaşçılarnıñ adlarını taşımamaq kerek, elbette ki, dinimizge ve tevhid, tek Allah inancına uyğun olmaq kerek, manası yahşı olmaq kerek, dülber, güzel bir mana ifade etmek kerek ve urf-adetimizge ve tilimizge kelişken isimler olmaq kerek. Meselâ, soñki vaqıtte telâffuzı de başqa milletlerniñ telâffuzına oşatılıp, modağa uyayıq dep, bu şekilde yapıla, amma qırımtatar halqınıñ özüne has telâffuzı bar ve elbette ki, ondan tışqa çıqmamaq kerekmiz. Soñ olaraq men siziñ diqqatıñıznı böyle bir müim meselege de çekmege isteyim. Biz Allahu Taalânıñ adları, Onıñ sıfatları aqqında laf ettik ve Allahu Taalânıñ birligi, meselâ, vahdaniyet dep aytqan edik. Vahdaniyet Allahnıñ birliği olsa, tevhid Allahnıñ birligi olsa, vahdaniyet de bu birliktir. Bir Allahqa inanğan insanlar, qıblası bir olğan, iman esasları bir olğan insanlar, elbette ki, öz araları da birlik olmaq kerek. Demek ki, tevhid, bir Allahqa inanç, musulmanlarnı öz araları da birlikte olmağa çağıra. Bu bir-birine bağlı olğan eki husus, demek ki, bir Allahqa inanğan insanlar da öz araları birlik olmağa tırışmaq kerekler, dinimizniñ talabı da budır. Öyle ise, ürmetli teleseyirciler, bunıñ ile biz bugünki yayınımıznı bitiremiz. Kelecek yayınlarğa qadar körüşmek üzre Allahu Tealâğa emanet oluñız. Allahu Tealâ bizlerge öz dinimizni, örf-adetlerimizni ögrenip kütmekler qısmet eylesin. Sağlıqnen qalıñız.